tahtada da Olimpos Dağı olduğu söyleniyor. Ama bazı yerlerde burası Olimpos Dağı diye geçiyor. Ama aslında Atina'da Olimpos Dağı. Ama bizim de bir Olimpos Dağımız var. Adrasan sahili. Güzel bir manzara. Martılar uçuyor. Onlara eşlik ediyoruz.
şeyden ateş yapıyorum. Ateş koyuyorum. Üstüne öyle tutuyorum. Davul falan var. Lütfen rica ederim. Manzarama bak. Ben bu manzarada var ya. Durma olurum. Hocam kaç milyon dolar verdin buraya? Ya hocam ya var ya. Kaç milyon dolar verdin? Yok yani. Şunu koymuşlar galiba. Bize odaları gezdirir misin? Efendim buyurun. Burası oturma odamız. Yani başka odamız yok zaten. Harika. Çatımızdan da çok güzel. Hangi reform hareketinden sizin izleyerek yapıldı burası? Yani Rönesans diyelim çünkü en çok onu beğeniyorum ben. Rönesans. İtalyan klasikleri yani. Yani evet İtalya. Şoförün orijinali o değil mi hocam? Onu şey yaptırdım zaten. Leonardo'ya yaptırdım yani. Dedim böyle çadırlar açık olsun dedim. Çok güzel. Dedim ki böyle masmavi bir deniz yap bana dedim. Gördüğünüz gibi masmavi bir deniz yapmış. Sağ olsun beni kırmadı. Gerçekten güzel. Kampa geliriz artık buraya bol. Ya burası evet, kampüsü de çok güzel. Ev hala sağlam, onu seviyorum. Bunlar her yer. Zaten eskilerinde hocam dere yaptırdık. Yani o kadar çok güzel. Eskilerin zaten Baykaltı orada. Biraz oradan da geçtik. Şeytan tarafları var arka tarafta. Mükemmel. Hocam şimdi karides yiyeceğiz. Abuzatı ne var? Yemekte ne var?